A nije nego bal. Sve je okej. Može ona kocka? Možeš namisliti ti malo da hvata njih tamo? A digni ga ti. Čekaj, stoji. Vidiš ti Ovo je njih? zadnja, nema treba je prednja ili... A ja. Pa onda ovako, nekako vidiš ti da hvata njih. Ovo je GTA.
Krishna, I'm yours. Krishna, I'm yours, zaten.
легше рок бенд. So like Jimmy and Garfunkel. That's the way. Simon. Together. Huh? Who's Simon Garfunkel? He's not big, she's in. So that's it. Ko je bio ugnjavano? Beethoven. Ko je ostao rano ugnjavano? Jutro ugnjavano, kad se Krišna budi, dječaci pastiri dođu prije nego što se on probudi i čekaju se do kuće. I Krišna se budi i otvara svoje oči. A ovdje smo napisao moj bivši duhovni učitelj Hari Krisvami. Lotus side, je li to? Ja. Lotus side. I 98. Od 83. do 98. ja nisam svirao gitaru u Baktiovi, samo harmoniji, karatali u Bilangu. Kad sam čuo ovu pjesmu, onda sam rekao moram ovo odsvirati i onda sam počeo svirati na tu gitaru u Baktiovi. I ti si učitelj gitarije, treba da znaš. Ja ćete sad da Lotus Eyes malo kasnije. Lotus Eyes opens like you see a new day in spirit sky. Oh, love is based on spirit's play. Krishna's friends all wait for him, standing outside as the day begins, waiting for their dearest friend. Their separation from him will end. Lotus eyes, awake and look upon your face of blue, your spirit sky. No other friend can please your heartbeat more. Transcendental love, beyond the matter down, the highest love of all, your love your sages call. Transcendental love, beyond the matter down, the highest love of all, your love your sages call. Lotus eyes, lotus eyes, lotus face, lotus feet, lotus eyes, lotus face, lotus feet, lotus eyes, and lotus face, lotus feet, lotus soul, spirit sky, the source of bliss, knowledge, eternal home. One day begins with joyfulness, the friends of dance and pure success.
Transcendental love, beyond all matter doubt, the highest love of all, pure love, the sages call. Transcendental love, beyond all matter doubt, the highest love of all, pure love, the sages call. Lotus. Lotus face, lotus feet, lotus eyes, lotus face, lotus feet. Bravo. Potvrđeno. Prozor. Sjećaš se jak prvi probao da smo mi ovu pjesmu na naš... Hoćeš se sjetiti? Ne, ko je pregao? Ti i ja. A to je bilo tako Sve to predavno bilo. Ima 30 godina. Zlato sam, gleda novi dan. Sjećaš se? Ne sjećam se bilo. Ti si to popeo. Ti si to peo. Život je razigran, počinje još jedan dan. A možda ste to radili sa Sitom i Kunđom? 100%. Ali eto, ajde. Sigurno. Ja sam sjećam. Stariji čovjek. Zaboravim. Sad ću jednu gospel, imam ovaj engleski. Refren je Almighty Lord. You know the pain inside my soul. Almighty, Almighty. Oh my Lord, please. Ništa, Oh tako my je Lord, došlo. please help me now. It's very hard to live with this. Feeling strong and pain so deep. It is tough, mind's peace to keep. I never felt like this before. It's hard to stand it anymore. Shall I go away from here and never come so close and near? Oh, mighty Lord, you know the pain inside my soul. Oh, mighty Lord, let me know what's best for all. Oh, mighty Lord, you know the pain inside my soul. Oh, mighty Lord, let me know what's best for all. This must be something from before. I can't explain it, not at all. Such a thing was never seen on my life's very stormy scene. Lord, you know which love is pure, and surely know what's the best cure. Tell me kindly what to start now.
Sada ćemo imati premijeru pjesmu koja se zove My Dear Lord. My sweet Lord. My Dear Lord. I cijeli tekst ove pjesme je My Dear Lord. Sad ne znam da ćete ući da me pratite, ali ovo mi jednom došlo kad sam hodao pred rijeke Nišave u Nišu na bicikli. Mogu malo ići na gospel, da će bilo možda mi pomoći. Vjerujem. Ovdje će služiti kliše. Ako možete vi, probajte se udružiti. My
Ajde, marš. A sada idemo u Rusiju. Kazačok. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Oh, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Sada je upravo došao iz Bitole i ovo smo pjesmu svirali na Woodstocku, na poljskom Woodstocku 2013. I imali smo jako malo publike, jer bilo je, dali su nam termin oko 2 kada svi punkeri i hipi spavaju. Tako da nismo imali publiku, imali smo veliki šator, super zvučenje i skoro ne publike. Ali smo pogledali nebo i znači ima oblaka i posle 3-4 pjesme imali smo band koji se zove Gita Band, koji se sastojao od makedonskih bakta i mene. I imali smo i djecu u bandu. I onda nakon 3. pjesme provala oblaka. Svi su došli u šator.
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Zaczamy. Hare Rama, Hare Rama. Na was? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Sweet Lord. Deny. A možda bi za neku
napiš 100 maraka na čelo. Može. Kaže, a gdje tu najskuplju? Pa kad imam pare. Ok, samo... kako suzu teku. Zapišem. Znači, gitari išao. Može, treba mikrofon, bolje na mikrofon. Da. Možeš, prvo
također možeš isključiti sad ovo što nemam toliko podataka. Ako neko ima Hotspot. ne može samo još jedno